Si vous parlez anglais sérieusement, cette vidéo est l'une des plus importantes que vous allez regarder. Aujourd'hui, vous allez apprendre 1000 phrases anglaises essentielles pour parler anglais dans la vraie vie. Ces phrases sont utilisées tous les jours par les anglophones natifs. Regardez jusqu'à la fin, pratiquez avec moi et votre anglais ne sera plus jamais le même. Let's get started. Don't be biased. Don't be biased. Ne sois pas partial. The law was enforced immediately. The law was enforced immediately. La loi a été appliquée immédiatement. I wish this rain would go away. I wish this rain would go away. J'aimerais que cette pluie s'arrête. Whose is it? Whose is it? C'est à qui? I hope it will clear up soon. I hope it will clear up soon. J'espère que ça va s'éclaircir bientôt. His comment was out of line. His comment was out of line. Son commentaire était déplacé. Children can play without danger here. Children can play without danger here. Les enfants peuvent jouer sans danger ici. Tell me what you really feel. Tell me what you really feel. Dites-moi ce que vous ressentez vraiment. Can you manage? Can you manage? Vous pouvez vous débrouiller. What time is the party? What time is the party? À quelle heure se passe la fête? How much time do you have? How much time do I have? De combien de temps est-ce que je dispose? This is very nice to look at. This is very nice to look at. C'est très agréable à regarder. I'm pleased to meet you. I'm pleased to meet you. Je suis heureux de vous rencontrer. It's going to be fun. It's going to be fun. Ça va être amusant. Why don't you come visit me? Why don't you come visit me? Pourquoi vous ne venez pas me voir? I'm going on a date. I'm going on a date. Je vais à un rendez-vous. I have a favor to ask you. I have a favor to ask you. J'ai une faveur de vous demander. You virtually invited. You virtually invited. Vous êtes virtuellement invité. That's great. That's great. C'est très bien. Nobody was paying attention to her. Nobody was paying attention to her. Personne ne faisait attention à elle. Who is speaking? Who is speaking? Qui parle? I'd like to have this pants cleaned. I'd like to have this pants cleaned. J'aimerais que ces pantalons soient nettoyés. Go for it. Go for it. Allez-y. What about Alice? What about Alice? Et à propos d'Alice? I'll be down in a minute. I'll be down in a minute. Je descends dans une minute. That's wishful thinking. That's wishful thinking. Ce sont des mots d'espoir. I'm fine. I'm fine. Je vais bien. I'll show you. I'll show you. Je vais vous montrer. It's very doubtful. It's very doubtful. C'est très douté. I stand corrected. I stand corrected. Je reconnais mon erreur. Neither sounds very good.
Neither sounds very good. Ni l'un ni l'autre ne semble très bon. That's okay, Steve. That's okay, Steve. C'est bien, Steve. Look at the big hammer. Look at the big hammer. Regardez ces gros marteaux. I see. I see. Je vois. Je vois. Your shirt is all wrinkled up. Your shirt is all wrinkled up. Votre chemise est toute froissée. Of course not. Of course not. Bien sûr que non. Tim settled down after he got married. Tim settled down after he got married. Tim s'est calmé après s'être marié. I thought you were someone else. I thought you were someone else. Je vous ai pris pour quelqu'un d'autre. Yes, I am. Yes, I am. Oui, je le suis. Cheaters never prosper. Cheaters never prosper. Les tricheurs ne prospèrent jamais. There you go. There you go. Et voilà. Let's go early, shall we? Let's go early, shall we? Partons tôt, d'accord? Tom is first in his class. Tom is first in his class. Tom est le premier de sa classe. He flip-flapped. He flip-flapped. Il a fait volte-face. Mike tried to climb the tall tree. Mike tried to climb the tall tree. Mike a essayé de grimper sur les grands arbres. I love it. I love it. Je l'aime. Is admission free? Is admission free? L'entrée est gratuite. That's right. That's right. C'est vrai. It doesn't ring a bell. It doesn't ring a bell. Ça ne me dit rien. Let me relieve you of your suitcase. Let me relieve you of your suitcase. Laissez-moi vous soulager de votre valise. We'll be through in a minute. We'll be through in a minute. On aura fini dans une minute. What is this? What is this? Qu'est-ce que c'est? You may go if you choose. You may go if you choose. Vous pouvez y aller si vous voulez. I agree. I agree. Je suis d'accord. Not at all. Not at all. Rien du tout. The toilet is over there. The toilet is over there. Les toilettes sont par là. Let me summarize. Let me summarize. Laissez-moi résumer. That's because I got up late. That's because I got up late. C'est parce que je me suis levé tard. The British government is against the plan. The British government is against the plan. Le gouvernement britannique est contre ces projets. It's coming along. It's coming along. Ça avance. Ça avance. Is this place within cell phone range? Is this place within cell phone range? Les problèmes étaient complexes. Cet endroit est-il à portée de téléphone? Les problèmes étaient complexes. The problem was beset with difficulties. The problem was beset with difficulties. Les problèmes étaient complexes. Can you gift wrap it for me? Can you gift wrap it for me? Pouvez-vous emballer ça pour moi? Let's not talk about it anymore. Let's not talk about it anymore. N'en parlons plus.
You'll catch cold in such thin clothing. You'll catch cold in such thin clothing. Vous allez attraper froid dans des vêtements aussi fins. Let me see. Let me see. Laissez-moi voir. There won't be a next time. There won't be a next time. Il n'y aura pas de prochaine fois. Don't panic. Don't panic. Pas de panique. How long is that ticket good for? How long is that ticket good for? Ce billet est valable combien de temps? I think Mike is in the right. I think Mike is in the right. Je pense que Mike a raison. I'm positive. I'm positive. Je suis positif. It looks good. It looks good. Ça a l'air bien. Jake bought a present for his friend. Jake bought a present for his friend. Jake a acheté un cadeau pour son ami. I don't expect anything from you. I don't expect anything from you. Je n'attends rien de vous. Je n'attends rien de vous. How can I eat them? How can I eat them? Comment puis-je les manger? How was your day? How was your day? Comment était votre journée? We are anxious for world peace. We are anxious for world peace. Nous sommes impatients de voir la paix dans le monde. You're so lucky. You're so lucky. Vous avez de la chance. We'd better get a move on. We'd better get a move on. On ferait mieux de se dépêcher. Jake, what's wrong? Jake, what's wrong? Jake, qu'est-ce qui ne va pas? Burn this rubbish on the fire. Burn this rubbish on the fire. Brûlez ces ordures sur le feu. Quit interrupting me. Quit interrupting me. Arrêtez de m'interrompre. I took his inside in the argument. I took his inside in the argument. Je me suis rangé de son côté dans la dispute. The pilot described the scene in detail. The pilot described the scene in detail. Le pilote a décrit la scène en détail. How do you like living here? How do you like living here? Ça vous plaît de vivre ici? Everything is under control. Everything is under control. Tout est sous contrôle. Tout est sous contrôle. Hurry up. Hurry up. Dépêchez-vous. You had me wrong. You had me wrong. Vous avez mal entendu. Please, give my best to everyone. Transmettez mes salutations à tout le monde.